Chwilio, pesw chwilio llwyddo Drysu. Cryfder, strategaeth, llenwi, llawes, cyfweliad, asesiad, dyfarniadau, traddodiadau, gwlad. Llawn tymeni, our England. Glwyddes, llaeth sir, drewi, dau fetr i ffwrdd, dau fetr i ffwrdd. Cewch ffenestri, gwisgwch eich masgiau. Heina'n uchel, felly arhoswch amdani, arhoswch adre, wedi ei dynnu ers 9 mlwydd oed. Trigolion lleol yn sgorio chwaraeon. O fewn pedair milltir iddi. Hawliau merched yn gosod mwd ar dyfaru. Yn rhedeg yn erbyn dynion, plastig, clywch a gwelwch bywyd. Trigolion lleol, evacuees, ymddiriedwch. Gorchuddio, gwibio, grobiau penguin. Nwion yn ffoi, boddi, gwrth padlo. Blasu, a phrofi, plu, crynu, a denydd. Blas tecliso, glendid, 19 mlwydd oed. Cwn yn yr ogledd. Cyfarth, swigod, a chysgodion. Tanau, myglyd, bregus, a brai, beirbryd, nos Sadwrn. A llugoer, gorilla, yn 67. Ar y rhaglen dyledu sy'n darlledu. Y blaned yn bwyta ffrwyth. Dwy seren yn dymuno brwydro. Dyfrllyd, brogawod, brolio blwyddyn newydd dda ar y fwydlen, tyfiant, peach blossoms yn ffynnu gyda'r cyflymder tren mynd fel pryfed caled, Thailand, wyau, gwaith, gwalch, crwnchlyd, mwyar dion, creision id, gwyntoedd cryfion, stormus, peiriant tywydd, lluniau plent yn dod hiraethus, gorwedd ar y llawr. Ffrogiau llachar disglair sy'n wynebu gilydd.
ci dros fryn bob bore da i chi. Mynegiant pizza yn sibrwd para i'r canol. Cyfnither merch gemau peniau ffelt. Boom! Tap! Snatch! Chwilio! Llwyddo! Drysu!